Huria ni debata na hinalongan ni tuata Jesus Kristus. Hami salahut parhalado, pasaton tabi matusudi hamuruas ni Huria. Selamat Advent madihita saluhutna. Selamat Advent. Diari sadarion tamahita madok mauliati tu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni Huria, na mga lehon partikian dihita marningot ari aits, di sadok portibion, boho di ari sada Desember, molota patupa parningetanon, asatung takas do dihita maboto jorbut ni aits, naro marhite penyebaran virus HIV. Ale Tuhan para sirohana sumurung, saigohi hami marhite-hite tondim, jala patugu rohanami mangoloi parsuroni, asa borhat hami mamboan sondang ni pakirimon tongon di minggu Advenon, ajari hami mangoluhon holong ni roha, asarade hami marsiurupan songon dalan nami paimamon haroromu. Di parmingguata sadarion, taboam maditang yangta, ima nasida na manaon sahit HIV manang AIDS, dot halak na olo mga lehon diri na marhobas, lau mangurupi na marsahiti, marulop-olop jala marlas ni roha mahita, sadarion maro tuhani manopot jorona, beta tasomba ma ibana. Maredeng hita. Jong. Go
marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia na tumopa langit dot tanoon. Amen. Pabuah hamuma tu borusion, idama nungaro hatuonmi, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamolosonna di jolona. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na tumopa langit do tano, hinorhon ni asini roham do umbain sahat hami tu tahun huria na ibaruon. Lehon matu huriam todim na badiai, dohot hamoloon siako, asalam rarat jalagadda harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Salehon mahiras ni roha tu naposom makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhiti siani, pargogoi mahami mangoloiho di bagasan haporseaon na toktong, asamanahan hami sahat rodi ujungna, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Undul mahamu. Marende mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sandarion, ima sada Tesalonik bidu 5 ayat 5 rodi ayat 6. Ai salhutna dohamu anak hatiuron jala anak arian, dang sian borngin hita manang sian haholomon, atong say unang matar podom hita songon akan naleban, say dungo mahita jala maroha na torang. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sihan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patikmi. Amen. Marede mahita. Ningotan di hari HP manang 8 sapor TV. Ganug jupang ari sada Desember
Saita patupa do parningotan di ari haipe manang et di sandok liat portibion. Ia parningotan di ari haipe manang et sa portibi di bagasan tahun 2024. Imana sinodangan ni tema global nama dok Take the Right Path. Manang mengambil jalan hak asasi manusia. Do tema nasional nama dok hak setara untuk semua bersama kita bisa. Temaon mangondolhon hinarikot ni pakobosion nama saitakas. Marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak. Lumobi pangaradotion nasarupa taringot tu haipason. Naso pabarirhon manang pasiding halak nahona haipe manang etson. Stigma dohot diskriminasi. Jalan marhite temaon dihirim do ganup parhobas di kesehatan, kementerian, lembaga dohot aka organisasi, na marhadomuan tusi marsitutu lahu mangalehon pangotusion, panorangion hut patupa aka ulaon pakabusion, tu mengatasi HIV manang AIDS di inganan nasidabe. Ale Tuhan nami, padao mapangalahong stigmatisasi dohot diskriminasi sian hami alasai pangulu marohana masih holongan di hami asa masih holongan situtu hami sama hami. Mangihiton penetapan di Bangsota di tahun 2024, pola adong mar 500 tolu 200 ribu halak nahona HIV manang AIDS. 1 Juni 2024 350 sada 720 halak othip manang orang dengan HIV. Naung maboto adong HIV di pamatang nasida. Torop ni 217 482 halak othip orang dengan HIV. Nama kilalosa jala tongon madalani pangubation ARP. Torop do sia pulusia opat ono pulutu halak outfit di bagasan pangobution marhite VL piralot HP jala torop ni sia pulusada onom ratus ono puluh dua halak outfit natongon madalani pangobution ARP na diuji ni PL nungatarida naung lam otik pirusi di pamatang nasida. Ale Tuhan nami, hodo pangurupi na sumurung di hami. HKBP AIDS Ministry ima organ pakubasia lahu mangatopi dohot mengatasi HIV AIDS na mangurupi othip naung makubasi pola lobi 2 dekade niluhon ni Departemen Diakoni HKBP. Ganup tahun saya martaba do jupang nasida nahona sahid HIV AIDS. Torop ni halak na dapot dihobasi jala diradoti nasida di tahun 2000 tolu sahat rodi 10 November 2024 1200 onom halak songonon ma parsagina na parjolo HIV 333 halak AIDS 873 halak na paduahon bawa 810 halak boru 310 halak. Patuluhon umur 01 umur 10 tahun 54 halak. Umur 10 walu 10 tahun 412 halak. Umur 31 saat umur 40 tahun 528 halak. Bigijang ni 40 tahun 212 halak. Paupaton parhonani sahid hala ala heteroseksual manang homoseksual 1144 halak, jarum narkoba 132 halak, transfusi darah sahalak, sian ina tudak danak 50 halak, jarum tato 2 halak, hona jarum suntik tiki karejo 2 halak, dohot naso tarboto 2 halak, palimahon namangolu onom 172, namoding 534 halak. Ale debata nami,
Saidongan jala pargugui mahuriam HKBP Parsidohot paujukon pangararat ni HIV AIDS marhite pakobasion ni HKBP AIDS Ministry. Di paringotan di ari HIV manang AIDS sa portibi na pinatupan ni Sadok liat portibion ganup ari sada Desember. Dihirim do anggiat sudehita parsidohot lau mangotapi hararat ni HIV manang AIDS. Mamuka sian derita sadiri, keluargata, huria nang masyarakat petahe. Anggiat magadup ruas ni huria, bolas gabe haroroan ni parbinroan, dohot barita nasitong taringot tu HIV manang AIDS. Akup nii, taukap marohata anggiat rade manjakon akadongata nahona IP manang AIDS di bagasan parsarota di ganup ari jala parsidohot mahita paholakon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongata jolmado nasida toktong mama sirupan hita lau pahiatson pakubasion mangotapi dohot mangatasi HIV manang AIDS. Hutangihon hami ma ilu-ilu nasida, ay habernita no mido nang habernita ni pangkilalaan nasida. Marsinodang mapakirimota mabain hita gabisibuan hati uron. Tasaburuhon mapakirimoni tuganup nasida. Akana marsitaonon alani HIV manang AIDS. Napola mabain nasida di pasiding torop halak. Dengan balas suci, songon dengan Tuhan, imut kurupi udagale, gabe pagolong, bahe mau, parekeanu, asun pasun, Adpen na maralapatan dui tiki panumunomuon tahalason maharoro ni Mesias tutonga-tonga ni portibion nagok hasusaan lumobi tu nasida akan nahona HIV manang AIDS di bagasan panumunomuonon gok pakirimon mahita rap dot akan namar si taunoni songon tuhata Yesus namar si taunon lau mangalehon ngoluna tu hita amen. Marede mahita. Mahita jongjong.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huilala hami rikot doa sini roham disalhut hami halak pardosa. Alanido umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot tami, tung na jod-joddo hami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami'i, aidang di halomon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamumbaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama salhut hageduhon nami, dohot pangalosion nami marhiti-hiti pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami marhiti-hiti panindangion, dohot hagogon nito di parbadia, asa tarapul situturo hanami majouho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di gawarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa, para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jaladang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana, hasangapon madi debata na digijang. Amen. Markorma punguan kor ina Kamis diuduti punguan kor ina Hana.
Tatangihon mahatene debata turpuk epistel di minggu Advent na parjoloon. Tab surat di Pesalmen bidu 25 mamuka ayat sada rodi ayat 5. Marsikat soring mahita majahasa sian hamima sian ayat na barjolo. Hodo ali Jahoba di halungunhon rohaku. Ale debataku, parhaposan tu hodo ahu, unang tumpaila ahu, asa unang marsurak-surak akamu suku mida ahu. Dang tahe tagamon taburak sudi akana makaposiho, say maila dosogot aka pangose soada alana. Ale Jahoba, say pabotohon matu ahu aka dalanmu, jala ajarhon tu ahu aka bogasmu. Say togu-togu maau tu bagasan hasitonganmu, jala ajari au, ay hodo debata ni hatuoku, hodo nahu haposi ganup ari, ido sahatna, martua doakan natu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Markorma penguan kor ina Nazaret.
Mari kita tahati dakon maha porseautai songon nahinda didakon ni donganta sa porseaon disandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso tudosan na tumo palangit do tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanan di duhoni si Maria nagabi-gabian sianton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumau nebernit di panghuman ni silatus namati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasos dulsani disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi porbadia jaladong sa dohuria na badia huria hatopan nila Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Markorma punguan kor ama Immanuel. Pero
Shalom. Selamat hari Jumat di Tasaluna. Kadahamat inti sadario lintar minggu Advent ngaparjolo Imam Manusia Ali HIV menangis sambung video. Topik lungo jalan menonton matanya. Ngaparjolo titik namaraga. Ucapan salam. Parhalatu KKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahato. Selamat hari Minggu. Sudah puas kemudian nama Lodi Pamindo Sadario. Jala akad tampe nami Nasadario Tope berjuru sehari minggu di gereja. Kupasan hamiman mata parhorasan siang berkata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di Batama Hitama di Tepani Gota Sadario. Napa dua kata selamat ulang tahun hatu tuku dohot parsari peon. Kami para lalu gereja KBP Immanuel Resort Immanuel Pasahato. Selamat ulang tahun hatu tuku dohot ulang tahun parsari peon. Turwas nama ulang tahun di tanggal 25 November saat tanggal 1 Desember 2024. Saya dilewat pertama kanjani umur kami pastor Dor Haka Lasmi Rohan. Hata dibata nama ulang tahun ya 5 Musa 20 ayat 20. Teman-teman, dokolo di Jawa mama pasu-pasu mandongani mo di bagasan Haka Sopo. Dokol di salutna di nama di tanganmu. Jawa pasu-pasona dokol di tangan dari keong di Jawa di bagasan Akar buah ulang tahun
Sadarion Pamupelian Jolo Dohitan 2A 2B Hak Keperluan Diakoni Sosial Dohot Sentralisasi. Tuan Minggu Nalengro tanggal 8 Desember 2024 Pamupelian Jolo Dohitan 2A 2B Hak Keperluan Hurian Dohot Sentralisasi. Nakal paton celengan mulia Magite titingon pinakotomon sude luas pengumpulan celengan mulia ima di minggu paduamon bulan Desember 2024 napalimahon Pulau Nabadia luas na Sundagogo di patupa huriata do Pulau Nabadia luas na Sundagogo di tonga bagas na sida di patupa mai di minggu 40 Desember 2024. Nomor Pandidio Nabadia di hari Minggu Sadarion tanggal 1 Desember 2024 di Permingguan Alian pukul 10.45 Dung Sipul Jamita di Batu Pahuriata do Pandidio Nabadia Tusaha Poso-Poso yang Poni Huriata siap keluarga besi tinjang buru tambolo siapwe betania napapikuhon nakal padhalado di hari Minggu Sadarion tanggal 1 Desember 2024 masuk pukul 10 WIB di Batu Pahuriata do nakal padhalado HKBP Immanuel di Gereja Tahun alani sudema padhalado dohot keluarga Mandohot Disa Laos pinasahan undangan Magite Tiktingon asalnya Mandohoti perayaan Natali 5 Padhalado Museum dohot keluarga pengurus Dewan Koinonia Markuria Diakonia pengurus seksi di bawah naungan Koinonia Markuria Diakonia Diakoni pengurus subseksi di naungan seksi perempuan ama dohot subseksi di bawah naungan Markuria mana pengurus guru sitola minggu badan audit panitia pembangunan panitia pesta admin gereja dohot pelayan kebersihan gereja. Nomor Sinode Godang HKBP Paolo Putih tahun hari Senin saat Minggu tanggal 2 saat tanggal 8 Desember 2024 di Patupa Huriata do Sinode Godang Paolo Putih maringanan di auditorium seminario Cipaholon Borhado Pendeta Resort Pendeta Aldemas Manjuta Dohot Urusan Sinode Godang Sian HKBP Immanuel Sintua Insinyur Bintang Panjaitan Mandohoti Sinode Tatangnya Korma Asadengga Mataran Sinode Jalan Tupang Aka Haulion di Huriata HKBP Magite Hakusan di Sinode Godangi Nomosia Dewan Diakonia Rapat Panitia Natal Amanina HKBP Immanuel 2024 di hari Minggu Sadarion tanggal 1 Desember 2024 di Patupa Rapat Panitia Natal Amanina Huriata Sipul Permingguan Alian maringanan di gedung sekolah minggu Domo Usi Pinamidoman Sude Panitia Asama Mandohoti para Potani. Nomor 10 Panitia Pesta HKBP Immanuel 2024 laporan pemasukan dohot pengeluaran Panitia Pesta tahun 2024 Boy Mata DHB di Stensilan Warta Jemaat. Nomor 10 sada tolong diruas nama dohoti Permingguan tanggal 24 November 2024 Raja Hamimah di Stensilan Warta Jemaat. 10.2 jadwal pelayanan di hari Senin saat
hari Minggu, Buima Tajaha di Stesilan Wanita Jemaat. Nomor 10 jadwal pakur Minggu tanggal 8 Desember 2024 di Minggu pagi Ina Maria Remaja Napoleon LHKBP. Di Minggu siang Ina Kamis Ina Jeriko Gabungan Jeriko Dohot Lansia. Nomor 14 jadwal pemakaian gedung sekolah Minggu Dohot Gereja Buima Tajaha di Stesilan Warta Jemaat. 2 Romawi Warta Keuangan Sentralisasi Dohot Non Sentralisasi, Keuangan Diakonia Sosial Rupiah dan Keuangan Pembangunan. Laporan keuangan di Gereja Tatu Sentralisasi Dohot Non Sentralisasi Buima Taida di lampiran kolom Panghepemon Hiburiata di Minggu Sadarion. Kami manut mauliate tusude ruas Napasahato Kalian ulangan di tahun perpuluhan Amuliateon Diakoni Sosial Pembangunan Hiburia di Batama Mamasahato Sude ruas di Hiburiata. Pai Warta Jemaat lengkap Buima Taida Mahite scan QR code. Nah adop di halaman terakhir Warta Jemaat Horas Digital Shalom. Bapak Pengumuman PDSK Saudara Agung Saudari Ibu Wanita kemarin. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita saluhut namanginang. Hatani debata dihita di Minggu Advent na parjuluon, imasian Lukas bidu 20 sada ayat 25 sahat tu ayat 36 hujahama tuhita saluhutna songonon ma didok hatani debata. Dungi masa ma akatada di mataniari di bulan dohok di akabit tangpe jala hapusohan ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohot galubangna. Tarhatos majolmai di bahen hata hutonna dohot panagamon ni rohana di nanaing masa tuliat portibion. Ay humuttal ma akka haguguon ni parlangitan. Dungi idaw nasida ma anak ni jolmai ro marhite-hite hon obun matat huaso dohot hasangapon gudang. Alay mo lumamukka masa akkay dirgak ma hamu pasidak hamu ma ulumuna. Ay nunga jonok haluaon muna. Jala dihatahon ma tunasida upama sada bereng hamuma hau arai dohot akka hau na asing yadung martunasi di idahamu tadaun muna dosiani naung jonok pertawanan las suang songoni yadung masa akkai di idahamu boto hamuma naung donok harajaon ni debata situtudo hatakon tuhamu nasotupa salpu nasabangsoon sojolo songgop saluhut nai salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki nasotupa salpu alai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binahen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon di hanguluanon gabe topu ditahupi ari hamu songon tali rabang ay hatok may songgop tu atas ni sudi na maringanan di atas tanoon alai dungoma hamu toktong merdongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhu na nanaing masai laho jongjong di julo ni anak ni jolmai ido saha ni turpuki amanami nanami dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molotara jumi do ngoluta di partikian nuaingon ngalam patar ngalam tarida sasitongna taboto taringot tu hinauli ni ngulu dang selama nai makoron aka nadinggan molo adong hia hita merpengalaman mersabil ba manabil pidong manabil manangahapi ba terdi pati-pati pak dosi panganon na tabu ate songon umpan ni nanaing sisabiloni mulo neng manabil sigar guak misalnya ni ingot nama sahitik di huta ba say binay ma eme na bagaki upanna manang na magkaildek kepe say bayad do upan na tabu mulo binigyak kapakail nuaing asing godek kay kolaminin na buasa ekon upan nargado di sina asa iyalang dekay ikaninin na bagudang do tong halak rotusi kolam pemancingani nang pe arga nagabe ibaid umpan ni dekei umpan ni haili alai tong do gudang tusi ala belga-belga dekena jala dekei petong holan ni bereng umpan na asing jala songon na sudap gugu mangal tupi mah abedang di boto dekei ditiki na gugu mangal tupi ibada ngasuk kok be arwaruna tu matani pacingi isitak maibana tu gijang laus berakhir maibana di pangalopani nama mancingi hati-hati yang manginang ngolu dok pertikieta sinuaingon diajari dohita asa dungo jala jaga sotung taetong akka natabu-tabui hilalaon akka na uli-uli berengon selamanai makorhon hanguluan dohot sejahtera dihita ulu dui gabi akka upan songon upan nihail na memungkinkan hita merujung di bagasan hamatean jala gabi mengadupi ragam ni akka hamaolon atong
Molo didok di hita di minggu Advent na parjoloon, dinapay may mahok kita haroroni Kristus padua halihon amanami na nami ditugihod do hita. Asa jaga, asa dungo, unang tarpodong, gariada unang mabuk rohatta, binahen ni parminumon, binahen ni parmabuhon, doho binahen ni panarihonon dihanguluanon. Ikon dungo jala ikon jaga hita di bagasan tangiyang dohot di bagasan parsihohoton mida debata dohot hatana. Amanami na nami dong asahapor siyaon molodang adong dihita sikap dungo, sikap na jaga, murah-murado hita altuponon ni portibion. Murah-murado hita gabi korban ni sibolis nanaing manigay ngulutta. Tarlumo bita bereng maju amanginang sadarion lausta ingot do perningotan hari HIV AIDS. Mungkin di dibahita madok ait waha taringotan di parmingguanon. Ayak ka harorangot doi. Di dibahita na madok nang pola si taringotan di jamita. Ay gabi makkorhon akka pikiran na sudinggan doi. Alaya sa tabere nga manginang marhiti peringatan hari HIV AIDS sedunia, terutama ternyata setaripudo halak batak nangadong nahona HIV AIDS. Setaripudo ruas ni HKBP, parhalado ni HKBP, nangadong nahona HIV AIDS. Tapi ternyata sian datai nakit tabereng, mulu tabereng acara tay di halaman opati, jupak kita saliling tahun 2007 sahatu tahun 2024 na ni tanganan na ni hubasan ni komite HIV AIDS di bawah naungan ni kepala departemen diakoni HKBP 1206 halak amanginang ruas ni HKBP yang terdeteksi terkena HIV maupun AIDS. Molo HIV ibana holan virus dope alai molo nga sahatu AIDS ngagabe sada sahiti. Jala kemungkinan akan nahona AIDS olo mamaruzung di bagasan hamatean. Amanami na nami dongan sahapor siaon na paling mengejutkan nakit didatai ternyata yang paling banyak itu di nahinobasan ni huriat tamarhiti komite HIV AIDS ima sian na marumur 10 tahun sahatu 30 tahun o para 12 halak. Alino gudang muse 30 tahun sahatu 40 tahun 520 halak. Jala tabereng naking sibut cirina kenapa orang terkena HIV AIDS persentase na tumibo naking amanginang 1014 halak sahiti hona ala hubungan seksual baik homoseksual maupun heteroseksual. Disuruh hita pay may mahon haroron ni Tuhani di bagasan roha na marsihohot di bagasan ngulu na martangiyang di bagasan roha na totong dungo jala jaga. Alay omma kondisi ni hakristenon termasuk kondisi di hita HKBP. Alagait hita majagahon habadiyauni ala niang rohatta laho martangiyang ditongani bagasta ala murah-murah hita songodekke na di kolam dipancing sedikit saja langsung disantap pancingani ujungna terpapar ma gudang ruas ni HKBP hona penyakit HIV manang AIDS. Molo tabereng naking sian 30 sada satu 40 tahun 520 halak. Sian datang tabereng berarti ini adalah orang-orang yang telah menikah. Suami atau istri yang telah memiliki pasangan yang sah. Alai terpapar dope ibana hona HIV manang AIDS melalui hubungan biologis yang tidak pada pasangannya. Gonta-ganti pasangan, bertukar pasangan. Ini mau menunjukkan apa amanginang dongan sahapor siaon? Umpan itu telah kita makan. Haulion dohot akan ataetong sesuatu na digambarkan sebagai surga duniawi adalah umpan yang mematikan.
Alai gudang do hita na mengalangi. Banyak orang Kristen yang ditipu oleh keadaan. Ujungna gabe masuk maibana tu perangkap ni si polisi. Dan akhirnya menderita hinorhon ni akka pangalahui. Kamanami na nami dengan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Peringatan hari AIDS sedunia di bagasa sadarion. Paingot tok kita gabe sada sunggul-sunggul mon. Ini masih satu bagian dari persoalan real di tengah-tengah ni bangsota, di tengah-tengah ni negarata, di tengah-tengah ni huriata. Adong dope akka persoalan na asing yang jauh lebih besar dari sini. Adong akan ni utang, adong akan merbada, ragam akanang masalah keluarga. Sudah amanginang persoalan ni adong di tengah-tengah ni ngulut taganuk mersada-sada. Kenapa persoalan-persoalan itu terjadi? Ala jok-jok doi disebabkan oleh ketidaksiapan kita. Murah-murah kita tarela-ela. Adong halak na lapar mata, mamijam online pedi patupa. Apa yang manggarar dan adong hepengna. Tidak bisa menguasai pikiran untuk belanja. Tidak bisa mengatur keuangan sebaik-baiknya. Sadok amanami nanami dengan sahapur siaon. Buido gabilam tabba korban. Buido gabilam gudang hitana di pasiak-siak portibion. Molo ta'al tupod do akka pancing-pancing kecili. Akka umpan-umpan yang sengaja ditaruh di depan kita. Dan apalah curiga kita. Dan apalah was-was kita. Adong dijulut tak bah. Kesempatan doonin narohatta. Ini juga adalah berkat Tuhan nita. Apa yang berkat Tuhan ni? Na sebuah beda-bedahon amanginang mana berkat Tuhan, mana umpan dari iblis. Alanido didokon marhiti jamita sadarion. Dungo jala jaga mahita. Di bagasan tangi yang jala disodangi hatani di bata. Supaya kita bisa membedakan mana itu berkat Tuhan. Unangatong pancing ni si bolis do. Ini kan berkat Tuhan. Ni santak ma. Kapan lagi dapat kesempatan suli pakilalaan? Dada songoni behita amanginang. Di napai mai mahon haroron ni Kristus napa dua halihon. Jadi mulung mangulu lilin Advent di tongah-tongah ni perminggota sadarion. Tahingot ma amanginang. Ini juga mau meningkatkan supaya kewaspadaan kita. Rohana jaga, rohana jamot. Ngulu na totong dungo. Asa taboto. Menghindari dia ma'aka si pasidingotta. Asa dinaroha roroni Tuhani pa dua halihon. Unang matutu gabe ditahop hita. Songon tali rabang. Supaya kita tidak terjebak. Sama seperti serangga masuk ke dalam perangkap laba-laba. Biasanya molo serangga masuk tuh perangkap ni laba-laba, jarang kemungkinan dia bisa lolos serangga. Lalu sisi nama selesai nah. Idolana ngulu ni halak Kristen namar Advent, terutama di Advent na parjulun madungoi hita amanginang. Atik do salilengong nga terlalu permisif hita. Orang-orang lain juga melakukannya. Atik do salilengon gabita ulului amanginang hagiok-hagiok ni rohatta. Gabidang taboto pas bahirhon rohadot pikiratta mangului Tuhani. Taingok ma amanginang otik do di putar si bolisi hata ni debata na tu si Adam do si Hawa di porlaki. Didok Tuhani do ra Tuhamu teh dang boyal langom muna sudi aka perbuin ni hau na di porlakon di si dungo do pe si Hawa madok boy do panganon nami sudi nadong na di porlako perbuin ni hau hola sadar na subui panganon nami ninna si Hawa bertahat do ibana satu bagasan tiki alai dong didok si bolusi mak sasitong ngadang toho hamu mate molo di pangak kamu perbuin ni hau na di tongan di porlaki gabe sarupa mahamu dohok debata. Setelah masuk suntikan ni si bolisi dibuat parupuanima jala songonima satu bagasan tikion amanami nanami dongan saha porsiaon murah-murah hita di ela-ela si bolisi di ela-ela portibion molo sodungo di bagasan tangiang molo so torang rohado pikirata di sodangi hata ni debata
Molo soradi hita lahom majamot ton rohadot pikiratta asa totong mangulahon akka lomoni rohani debata. Amang inang tiki di huta hita tayong majo. Tiki dang adong dope ay pam masuk tutongan di jebu. Tayong bi majo amang inang kenangat apalagi hamo kama namin na tua-tua nami. Idia do hita maridi. Di sungai manang di bodar ate. Alai molo sungai na balga tabudo be. Nangirina bodar na mek do. Waduh pengalaman muna yang ngamang mandi di bodar na mek. Ulu dorong lewat nasing-asingi. Mulu lewat ibana kam menghindar do hita. Sadok mulu ngalewati batu ngapala hera bagi gihiem ibaga saiki. Elai dang adong be sumber air yang lain untuk dimandikan holani do. Jolo lewat mau jadi sisi-sisi majui. Bana burjua bereng ojol mau sisi-sisi honi asa hatok lewati. Bu itu tapa sisi narotaki di mandina di bodari. Ale jok dorang bu itu tapa sisi akan narotak siang bagasan rohadot pikirata. Karena kita mengizinkan narotaki menguasai rohadot pikirata. Jadi hola perbandingan do na hubain nakingani songon na dihutai hita maridi tapa sisi do narotaki unang taparidi. Ale jok do hita di partiket sinuaing narotaki alanga dibalut ibana dengan sesuatu kenikmatan. Nang perotaki sasitongna mangarotaki habadiau ni debatana di bagasan dirita. Alai jok dodang margugu hita lahu pasidikon narotaki. Gari ada kabi taadu narotaki. Ta gulut-gulut. Olo si pata ta korbaton keluarga lahu mabuat narotaki. Atau ngamanami na nami dongat saha perseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Topik ni minggut ta sadari madok dungo mahamu jalamanok tong martangiang. Ngulu ni akka halak Kristen spiritualitasnya adalah orang yang menanti kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Apa yang mempengaruhi kita, apa yang kita tunggu, apa yang kita harapkan di masa depan. Amanginang berbeda dohita sian akan di portibion naso menada Kristus Yesus. Kalau orang-orang di dunia ini mungkin hidupnya fokus mencari kesenangan, mencari kekayaan, mencari kenikmatan hidup. Ala yang gohita dang dopaki fokus ni ngolutta, apalagi sampai si sudah-sudah hita laho mangyahi. Tapai mado haroroni Kristus padua halihon. Kita menanti kedatangan Yesus kedua kalinya. Molo harorona perjoloi na tapes tahun marhiti Natal saha tu namanai ibana tu banua gijang. Tutu di bagasan haserepon, di bagasan hagaleon, gariada saha tu namate do Kristusi. Alayang go di harorana padua halihonon, Kristusi di bagasan hasangapon dohot huaso do. Imana tajahanakin di ayat 27 turpuk tasadarion. Ala di bagasan hasangapon do ibana, di bagasan huaso do ibana, totu si habiaratta do haroronai ay molo topu di tahopi hita di ari haroronai asini roha doi dohot las ni roha dia kana takas mangaradi dia kana tutusi tutu ibana pature-ture ngoluna alai gabe uhum saliling-liling namai tu halak nasay totong marpait tejo na mangalowas dirina di ramuni portibion nasay mangalowas dirina laho manguloy aka hagiot ni dagingna nasay mangalowas dirina memakan umpan na pinarade ni si bolisi dohot portibion. Alanido manami na nami dongan sa haporsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di haporsyaon ni HKBP parjulo tabereng di buku detai saya tadok do saya hutagam do tuhakku tutu maamanginang tatagam Tuhani alani panagamot tadi Tuhani namar situtu hita managam Tuhani alok ma sumisi aka nama bahen na tayo tong inaking sesuatu yang mengasihkan, sesuatu yang membuat kita
terpana, sesuatu yang kelihatannya nikmat. Dok gabe sisi noni, gabe tersisih karena kita fokus menagam Tuhan ini. Kita hidup di dalam doa-doa yang bersungguh-sungguh, bukan doa-doa yang kelihatannya hanya sekadar formalitas. Piga mahita amanginang di masa-masa penantianon, di bargasan perngulot tesinuengon, semakin banyak pancing-pancing itu bertebaran di hidup kita. Lam tapagomos martangi yang manangyakon dirita dohot yanak kota. Asa unang masuk perangkap akayanak kotaon. Asa unang masuk perangkap hita. Asa fokus hita menagam Tuhani. Doa yang sungguh-sungguh dinaikkan, yang sungguh-sungguh dipanjatkan, supaya Tuhan menolong kita terhadap banyaknya godaan-godaan di tonga-tonga ninguluon. Piga mahita amanginang dongan saha porsiaon na bergumul dohot hatan ibata manodang asa adong na manodangi roha dot pikirata aiga macam noeng nata berengon akka pemahaman gudang noeng akka nata begi akka nanaing mangela-ela roha dot pikirata sampai dipertikin noengon sampai adong dot tabigi akka kasus-kasus na sangat-sangat luar biasa na sohia masa dia kapertikin na salpu. Suami membacok istri pas marede. Lan akan asing. Asa mulut aluas dorohadot pikirata selalu terbuka dalam bimbingan kebenaran firman Tuhan. Marsitutu hita marparsirangguton hatani di bata. Tutu amanginang melua do hitan sian ragam niaka pikiran doh ela-ela ni portibio. Piga mahita amanamina namina secara sadar menolak ragam ni akka ulaun na maralo tulomo ni rohani di bata. Atau sebaliknya kita malah yang mencari kesempatan, kita malah yang lebih senang melakukan hal-hal yang tidak dikehendaki Tuhani. Asal mau nang tarboto nita. Tari pudo persoalan malo-malo nah kita menutupi akka kebohongan. Malo-malona kita menutupi ragam ni akka kejahatan. Yang penting sudah selamat dari suatu peristiwa. Lam malona mahita anon di akka peristiwa-peristiwa na asing. Amanami donga saha porsiaon. Mental dan spiritualitas kita sebagai orang Kristen, karena kita percaya akan kedatangan hari Tuhan kedua kalinya, dan karena kita diajarkan sikap kita untuk menanti kedatangan Tuhan, imangulu na dungo, ngulu na martangiang, ngulu na marsihoho di hatani di bata. Dupak ima amanginang hita, madalani akasidalanatta. Songoni manang natoras neng mabuanya nakon na tardidi sa darion. Anak kita itu tak ajari asa menjadi orang Kristen yang dungo. Asa unang ibana mura polgakoni portibion. Bagaimana caranya? Pertama-tama orang tuanya harus menunjukkan diri sebagai orang Kristen yang selalu waspada, orang Kristen yang selalu bersiap sedia, orang Kristen yang selalu menunjukkan praktek doa yang benar, praktek melakukan firman Tuhan, dohot majagahon ngulu di bagasan lomo ni rohani di batah. Jamang sitijak inang buru tapu bulun. Itulah tanggung jawab amang dan inang. Orang tua yang menjadi contoh kepada anak dalam kehidupan doa, dalam kesungguhan mengamini dan menghidupi firman Tuhan, dan juga dalam hidup sehari-hari yang mencerminkan keteladanan yang baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Marhitina tulu prinsip utamaon amanginang, kita akan melahirkan generasi-generasi kita yang tidak mudah dipancing, yang tidak mudah masuk ke dalam perangkap dunia ini, yang memiliki jati diri yang jelas, yang memiliki kekuatan karena ditopang oleh doa. Saha tu haroroni Kristus napa dua halihoni. Tabereng amanginang diturpukon di ayat 25. Ketika kuasa-kuasa langit akan goncang sebelum kedatangan anak manusia dalam kemuliaan.
Gudang doaka didok nakid di sitar hatos. Banyak yang panik. Banyak yang mengalami syok sampai mati. Dia tidak bersiap. Dia kira selama ini dunia sedang baik-baik saja. Dia kira selama ini perjalanan hidupnya sudah ke arah yang benar. HP nunga hihona hipnotis ibana. Nunga sedang dalam pancingan ibana. Alanido dina tajalo padidion nabadia, tajalo do pasu-pasu. Sai diramoti Tuhan di batamo, di habobongok montu bagasan harajau ni di bata. Kita ini semua amanginang na di bagasan pangaramotion ni di bata. Persoalannya, apakah pangaramotion ni Tuhan ini tak pakai mangalo nasa godaani? Ditiki maka tidak kon hapor siau kita. Tajalo dotong pasu-pasu. Saya di pargugui mahamu. Maralohon nasa naja. Tapi persoalannya dalam perjalanan ningulut tasongon halak Kristen. Buido hita mangalo najahati. Maghitihon haguguun ni diebata. Manang talos do talu hita binaini hajahatoni. Spiritualitas dari orang-orang yang beradvent adalah tetap hidup dalam doa yang sungguh-sungguh. Majamoton akka pikiran rohanang akka ulaun di bagasan lomo ni rohani di bata jala marsi hohot di bagasan hasitongan ni hatan di bata. Kalau itu kita miliki amanginang songon nanidokna di ayat 20 alui dirgak mahamu pasidak hamu ma ulumuna. Inilah sikap, inilah situasi hati kita ketika kita sungguh-sungguh menghidupi doa, ketika kita sungguh-sungguh hidup dalam kebenaran firman Tuhan, ketika kita benar-benar menjaga parangit tahobar tulomoni rohani debata, dirgak ma hamu, pasidak hamu ma ulumuna. Ya do tabigi yang menginangkan semacam lelucot doonnian. Kenapa kalau babi jalan uluna sila tutoroin na kan? Itu tahe yang menginang akka parpinaham majo. Walau merdala pinahani jarang doin na buti merdala kan? Saya udut do buti. Wasa songoni pana pinahallu bu merdalan na. Dia lusi na mga lusi ma karena mamaknya juga pinahallu bunin na. Jadi molo gabe songo pinahallu wiru hita tokan tidak punya kekuatan padirgakon ulu hola tutoro mungkin ala guarna pe pangalaho B2 setabi. Tapi kalau kita benar-benar hidup dalam kebenaran firman Tuhan, kalau kita benar-benar hidup di dalam tangi yang namar si hohot, jala taramoti pangalahot ta asa hobar tulomoni rohan debata, didok do diturbukon, padirgak ma. Dirgak mahamu pasidak ma ulumuna. Unang besongon setabi B2 naken si holan na uduk ala maila. Maila do ibanyan ro pamereng amang 4 di tahun bahasa maila hamu amang ay sohya merminggu hami nga sa taon. Maila matong alada kay merminggu. Maila do nya ni ba amang majupangek kaparhala do bahasa maila hamu ay sohya lunas piliet taon nami. Maila matong ala sengaja do dang dilunasi. Tikyadong hebengi ba manuhur nasing do dibain. Dung habis baru madi ibigi titing piliet tahun bah neng bulan habis nama bulan 12 ninna kan gabi maila. Sadok maila do hita amanginang molo taloas do si bolisi dohot hajahatoni natotong manggugay ngulutta. Alay molo tatulak do di bagasan huason itu hani dirgak do panailita tegak dalam kebenaran. Hehe do hita di bagasan hapor seota maju terus. Walaupun orang-orang sudah mulai bergelimangan, songon di 26 tarhatos jolmai tersonggot mamereng perubahan-perubahan di zaman ini, halaki maina tersonggot. Alai keluarga ta, anak kota, sudah akan ajonok tuh kita ini adalah orang-orang yang tetap tegak berdiri. Pasidak akka ulut tabi. Karena kedatangan Tuhan itu adalah keselamatan bagi kita. Amin martang yang mahita. Jehovah Tuhan nami, pergugui mahami mangulahon hatami, nunga ditobus sohami, siandu sadot hamatian. Ujuat dorang so, hujaku kami dope Kristus Yesus, gabe Tuhan nami,
tutu di bagasan haholomo dohami. Alain wain du kujalohami Kristus Yesus marsiajar dohami Tuhan nangit-nangit mangului ibana. Alai hurajumi hami Tuhan portibion gudang do ali Tuhan akka pangelaela gudang do akka sabil di bait tujulu nami margugu mahami Tuhan saluhuna asa hutulak hami ragam ni akka ula-ula ni si bolisi nang pesongon na uli nang pesongon na dinggan idaw di mata alai takasma marhiti-hiti parsihoton nami di hatam dohot marhiti tangiang nami, dohot marhiti nang akka pangaramotion nami di pikiran dohot di parangi nami, takas mahuboto hami, na dia dui nasian sibulis, na bui menegay haporsion nami, atau ngali Tuhan, pargugoy mahami mangulahoni. Di napay may mahok kami, di haroroni Kristus padua halihon, sungguli marohan nami haporsion nami, asa dungo hami, asa unang tarela hami Tuhan, utama nami, lehom malas ni roha dami, gugu, patugu haporsyaw nami asa denggan hami Tuhan manghihutok ko di partikian na parpudion doho tua katikin na ingro. Pasu-pasu ganuk keluarga nami akayanak kon pinopar nami asa marsihohot manguluiho di bagasan ngulu nami si kanupari. Songoni mali Tuhan mauliati madiho dia karuas ni huriam na marulang tahun kelahiran dohot marulang tahun pernikahan saya si maroham Tuhan tutusitutuma marlas ni roha akaruas ni huriami mangingot sudi dengan ni basam dengan ni akka pasu-pasum na pinasahak mo di tonga-tonga ni ngulu na sida molo di leok ko gajang ni umur manok tong matuhan pangaramotyo mo padonganyo mo lehonom mo di akka ruas mi na marulang tahun nang songoni matuhan na marulang tahun parsarepeyon tungasi maroham Tuhan unang luas di segay portibion akka pardongan sarepeyon nang pinahot mi di bagasan holong dot aseni roham pargugo maaka amanami inanami na marulang tahun parsarepeyon tutong mangulu di bagasan holong na masiha holongan jala satia di bagasan parsarepeyon anggiat marhiti Tuhan martaba-taba maka pasu-pasum las ni roha diganum aka parrumah tanggaon ni ruas mudohot aka parhaladum songoni mali Tuhan utangnya ko kami di aka ruas muna di bagasan parsahiton parhaladum dari bagasan parsahiton secara khusus diamang situa ihu tajulu wik nasaret situa pensiun na marsahik noeng ali Tuhan di rumah sakit di Bandung Tuhan homa Tuhan na maperguguyhon amanami di hagalion ni pamatang ni amanami di parsahiton na hacik di ay di bagasan pamatang na say guarmu ma Tuhan na pasabam roha dot pikiran na guarmu ma ali Jesus Kristus na mangalihod dami di bagasan ibana asa di bagasan guarima ibana mengudupi parsahitoni di bagasan guar ni Tuhan Yesus ma amanami margugu laho mangalo panahiti tarlumubi hot ma amanami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus manang na lehonom mudu pegajang ni umur manang na dia na duminggan di amanami di bagasan guar ni Tuhan Yesus ma amanami di akka pardalanan ni nguluna nang songoni inanami inang buru tubing rabdo sudi akka yanakon pahoppu pargugoy na sida Tuhan pasahaton amanami itu bagasan asini roham ali Tuhan Jehovah di batama nami songonima martangyak kami manangyak kon aka program aka perayaan Natal na dibuka marhiti Natal parhalado anon botari saya pasu-pasu ma Tuhan sudi aka perayaan ni makorhon dami las ni rohadot pasu-pasu di hami saluhutna marsangak maguar mo ali Tuhan nang dia ka program-program ni huria na naing patuluson ni huria mon saat tu ujung di tahun 2024 tahun pargugui huria mon Tuhan mangyahi tahun na baru na naing pasahatomu di hami di tahun 2025 na naing roh ali Jehovah di batama nami mauliate ma hupasahat hami ala dinggan mardalan pelaksanaan ni pilkada di tonga-tonga ni sadok bangso nami say pasu-pasu ma Tuhan hasil ni pilkada manangisip Tuhan akan terpiliti pejabat-pejabat na naing dilantik muse dia katikin na naing roh pargugoy manasida asalo mo ni roham di pasaw na sida asa jupang ali Tuhan hadumaon dohot akalas ni roha di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami mauliate madiho ali Tuhan de bata tangihom matangiang namion marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasa mapiliat tatujulu huhu mahita maredde. Satan
Mi masuk mahita tu acara padidion na badia, marede mahita sian nomor 146 ayat 1 tu ayat 2. Yesus naik terdiri do koso-koso sayo menjadi ikut majalo martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum membuan dak danakon, saya si maroham, jaloma ibana gabe anak konmu, pasu-pasu jala pargogui ma ibana, mangiahi hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dak dana sididionon, tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisianna, pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama anak dohot tod di porbadia, ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu, jala ingot ma, say na dong anakku do hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon, manangisi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan, alay na so porsia hona uhu. Pangihon hamu ma pot hatani di batana tersurat di evangelium ni si Markus, adong ma akan nama buan dak dana tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas samuma akadak dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaun ni dia batah. Natutudo na hodokon tu hamu. Manang isepe anggo sosongon dak dana ibana majalo harajaun ni dia batah. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak dana ki. Di ape hom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majo hata hapor seautai. Atau ngalusi hamu mahatana husuk konon tu hamu. Di pangido hamu noaing di dion dak danakon tu bagasan nina hina porsiamunah. Beha naulo do hamu mamudai anak naon asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Naulo do marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan di huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha ma ibana tu debata marhiti-hiti padidion nabadia Roma hamu tujulu.
Ale el sipatita sitinjak kudi di maho tu bagasan goren de bata ama dok tu bagasan goren anak na Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan goren itu di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata maho di habobongok montu bagasan hara jaun na olak nion ro di saliling nilileng na. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami dak dana kontuho jala di jakoko do ibana gabe anak komu marhiti-hiti pad di dion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon jala gabe panean di hangoluan na saliling nililing na. Asimaroham doho di natoras ni dak dana kon. Saya pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak dana kontuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaun. Amin. Mari dihita nomor 147 ayat sada jongjong mahita saluna. Ali Tuhan di bata para sirohan na sumurung nama dok mauliate dohami tuho ala di pabotoho ko tuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus na lahosal puluh sugut langit doho tano alay na do anggo hatam ro di saliling-liling na. Maranatha sayromaho ali Tuhan. Saya si maroham dihami pakot marohanami marhaporsiao di hatam marhiti-hiti to di porbadia. Maranatha sayromaho ali Tuhan. Taida jala tapak kilalahod do gudang ni akka sahit na masanwaing di portibion sada sahit na matseposi ima AIDS naro marhite virus HIV ala ni iulaw tado patuguhon rohani akka dongatan na marsahit HIV AIDS asa marsigorgor pakirimod dinasida na mangulu di bagasan holong ni rohani di bata. Pasu-pasu ma saluhud ni matangga lehon dihami roha holong nang songoni pabakit ma akana mangeluhon kami di negara on. Dohot sude den asarade kami mangalehon roha Tuhan dokut pangurupi aka halak namar sahit alani virus HIV. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimahon ho marhiti-hiti naulu hami mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Tatang yakom mapiliata
Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jelom, pasu-pasu may jala ramuti asaho parhasiag kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami rodi saliling nililing na. Mauliati marohanami tuho ala diramot hiho hami di bagasan taon parhuriaw nang salpui. Asini roham do napasahatok kami tu bagasan taon na ibaruon. Huida hami di bagasan nasa taon ni dinggan ni basam. Buas doho mga lehon barita na uli tuhami asa mardami jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akan naporsia akan naburju manguloy hatam. Di pargugoy hodo akan naporsia doho naposom akan namaritahon habal gaumu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sudi dinggan ni basam na sa taoni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, saha rodi sadarion. Di baheni hupuji hami magwarmu, jala hupasangap hami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabbay maganup ari torop ni akan naporsia na marholong ni roha diho. Say pararat maharajaon mo di sadok portibion, say ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mga bati harara ni harajaon mo. Say unang luas huriam di susay, di gaori manang dileay. Ramoti maakan na pinilit mo pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na uli. Say jow maakan na sutumadaho dohot parugamo na asing, asa doho na sida pasangapon guarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomon ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say sama dusa nami songo panisa nami, di dusa ni dongan na mardu sa tuhami, unang hami tugi hatu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar homma damena tu todim. Buat seksi perempuan kita latihan sebentar ya Inang.